Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d lbaṭaṭa ayewwen di la cocotte s ṭumaṭic. Teḥwiǧem daki, ad wen-d-fkeɣ isufar imezwura. Ad teḥwiǧem kilu u 200 gram n lbaṭaṭa. Ad teḥwiǧem daki ad trapim arḍel n ṭumaṭic yewwan. Ad teḥwiǧem daki xemsa tferrawin n rrend, tijɣelt n ticcert-nni n lkesber. I widen ay iwalin la première fois, ad wen-serseɣ le lien-ines, amek i t-xedmeɣ. Ad teḥwiǧem daki nnefṣ kaki n tejɣelt n lkemmun, ad ternum tayeḍ ifelfel aberkan, ternum tayeḍ n curcuma. Ẓram wiki, c'est pour lehhu-nsen yakk la santé, la ten-ttuqimeɣ nekkini. Waki le gingembre. Ad ternum daki, ad teddmem cwiṭaḥ n winnat, zzeɛter neɣ zɛiṭra, ad tessefrurim akkaki, ma yella teqqur. Voilà. Akka. Ad s-ternum daɣen cwiya ifelfel azeggaɣ, ifelfel azeggaɣ. Ad uqmeɣ tijɣelt. Voilà. Tura ad gezmeɣ, ur tettut ara ticcert s lemleḥ. Alors ma tuqmem lemleḥ, ilaq s leḥder kan. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Ad s-d-uqmeɣ cwiya n lemleḥ. Mbeɛd ad waliɣ. Parce que lbaṭaṭa daɣen ad tcerreb lemleḥ. Ad s-ternum ɣer daki daɣen zzit uzemmur. Ad s-d-uqmeɣ tlata tjeɣlin. Voilà, tlata tjeɣlin n zzit uzemmur. Ad ddmeɣ tura lbaṭaṭa-agi ad tt-gezmeɣ, akka ad tt-gezmem. Ur tt-txeddmem ara d tazurant aṭas. Voilà. Des rondelles. Iwakken ur tettɛeṭṭil ara di tiwwit. Voilà. Hakkak. Tura mi kfiɣ yakk gezmeɣ-tt-id, ad rwiɣ isufar-agi yakk akka. Ad sen-id-xedmeɣ i lbaṭaṭa. Ad tt-id-rwiɣ yakk akka, ad tt-serseɣ di la cocotte. Ad tt-id-smireɣ tura ɣer la cocotte. Ad tt-serseɣ forno, ad qliɣ cwiṭaḥ isufar-agi. Atan ceɛleɣ-as aforno tura, ad qliɣ cwiya akkaki. Tura lbaṭaṭa-yaki, ma yella tessewwem casserole, uqemt-as lkas n waman, iwakken ad teww lbaṭaṭa. Ma yella d akkaki d la cocotte minute, ṭumaṭic attan twalam s aman, ad tbelleɣ kan un quart d'heure, ad tt-qliɣ cwiya akkaki, ad tbelleɣ rbeɛ saɛa, ad teww. Ass-a mazal nnefṣ, rbeɛ n lkas n waman, d ayaki. Iwakken ad teww lbaṭaṭa. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad teqli akkaki cwiṭaḥ, ad s-d-rnuɣ rbeɛ n lkas n waman amecṭuḥ, mbeɛd ad belleɣ fell-as. Atan tura rniɣ-as-d nnefṣ lkas n waman, ad belleɣ fell-as la cocotte, ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura tadda ǧǧiɣ-tt 25 minutes. Tura ad s-d-rẓeɣ timellalin. Rẓeɣ-d ɣer daki tlata tmellalin. Yak tmeqqunt lmeɛdnus. Ad kkseɣ d'abord iferrawen akin n rrend. Tt-id-smireɣ akka. Ad ǧǧeɣ timellalin tura ad wwent, ad sneɣseɣ kan ciṭuḥ i ufernu. Atan tura wwent tmellalin, ad as-ssenseɣ. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d cwiṭ ad twalim. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette. Atan ɛemmreɣ-awen-d cwiṭ ad twalim daɣen xedmeɣ amermur. D rǧila isem-is s taɛrabt. Ma yella s teqbaylit, ad s-neqqar nekkni amermur. Atan ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi xfifet unebdu n lbaṭaṭa. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, ǧǧet-iyi un like, j'aime, abonnez s aniwel n Sisi, invitez, partagez la vidéo les amis-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.